Ta bai bukha sa nono? Ano hagra bedek bai. Go, gomolo riwo hwnkhe je wasur, wasur becheng tanjak, ambe bu. O kaisa wanama singsa kok, chwng sai mano, rwng swrwngo ba hostel rogo kaisa student ni parents rok bini student ni safety ni bagwi se kaisa hostel o tonwi ba school o ba rwng nok rogo phwrwngna bagwi kaham swrwngmung mannani bai se rohoro. Kintu wanama singsa kok, lai thangjak February, Hejamara block ni bisingo khopjaknai chini je Mohonbari Residential English Medium SB School tongnai o hostel ni je kaisa patimung patikha. 26 tarik hwnkhe tini 2 tarik. Hwnkhe aswk din oi thangkha. O school o ba hostel o pachjon chini Tiprasa rwng swrwngnai rokno puila senior rok bukha o hostel ni, aboni pore hostel warden ni dagimung bai night guard bukha. Emon babe bukha je sanani hai position o kwrwi, GB hospital hai porjonto ma kwlaikha pachjon student. O pachjon ni bisingo chwng 26 tarikh o khobor manwi chwng naharwi tongmani IAS sir kunu action de nano. Kintu durbhagyor bishoy, o school ADC ni education under o khopjago. Tini borong gwnang EM sir ni under o khopjago. Kintu kunu dhoroner action naharjak liya. Chwng tini badhyo wngwi TSU phaikha. O parents rokni nogo thangkha, chwng tini Riyaz bai Abhijit ni nogo thangwi chwng kok salaikha. Parents rok chwngno nugwi mokolni muktwi khibi borok ma kok saka. Chwrai rok to kapmani bai kok se sai manliya. Obviously class 5 o porwi tongo chwrai, borok kirijak, tamo wngkha gothona borok chini khulugwi saka. Chwng tamo hwnwi sai mankha, lai thangjak 26 February o je o jagani je Tripura ni je condition, BJP IPFT ni sarkar ni o condition. Chwng naimani ekta somoyo school rogo ragging cholimani, ragging ni birudde chini TSU, SFI chwng joto babe andolon khlaimani. Phiya khe ba o ragging tei waisa je kiphilwi phaikha aboni proman o school ni gothona. Bahai khe hinkhe o school ni je senior student rok tongnai, borok o Riyaz, Abhijit, Rohit, James, Simeon, borok o pachjon student no mobile paina bagwi, rang thumnani bagwi borokno dagio. Rang thumya wngwi se borokno emon babe butok khlaikha, GB hospital o porjonto ma khlaikha. Ar borokni loge rikha samo durbhagyo bosoto babe o hostel ni warden. O hostel ni warden Kajol Debbarma. O Kajol Debbarma ulta o je senior bunai borokno dagiya karwi night guard Paresh Debbarmano ulta dagi rwi borokno taisa o chwrai rokno burikha. Borokni mangpili nukhe norok srai srai nukjaknai. Busuk jora twi borokni maya doya kwrwi, borokni nok khe bwsa bwtwi kwrwi diba. Atwi kheno borok butok khlaikha. So chwng TSU abo totally condemn khlaio. Chwng tini TSU ni kaisa bodol phai, karon chwng naio je rwng swrwngnai rokni kahamni bagwi, hamarini bagwi. Chwng tini Hejamara block ni bisingo je school khopjaknai, o school ni je hostel warden tongnai Kajol Debbarma, Paresh Debbarma night guard, tarpore Sorojit Debbarma super, tarpore Montush Debbarma helper. Borokni against o jate strictly action naharjak thok, borokno jate suspend khlaijakna wng thok, karon borokni twidulmungni bisingtwi jodi chwrai abo hai butokjak khe tini pachjon, next time teibo bujaknai, next time teibo bujaknai. Borokni nok khe bwsa bwtwi kwrwi diba, borokni khe ekdom man somman kando gyan hwnwi kwrwi diba. Bahai khe parents rok borokni upore asha biswas khlai rwmani borok atwi khe butok kha. To IAS ni thani chwng abono request khlai kha, immediately borokno suspend khlai di. Hai khe chwng TSU kintu next day abono siring siring tongla choba khlainai. Khe IAS no kok rikha, jara bunai, o chwrai rokno, senior rokno immediately exam choli tongo, exam paimani porokno borokno tikhlainai o jagani, action naharjaknai, suspend khlaijaknai. Jara hostel warden ba super tongnai, borokni against o bo chwng borok action naharnai hwnwi. Chwng ashabadi, IAS je kok saka, chwng borok action naharnai hwnwi, IAS no bo chwng jorani bisingo chwng naisingnai. Jodi action naharjakya hwnkhe, chwng abono twiwi phainai salo chwng TSU abono siring siring tongglak. So, tinini o bodolo ang TSU ni tangphang Sujit Tripura, chini Joint Secretary Dipsana Debbarma, Central Committee ni member Ankit Murasing, Badol Debbarma, chwng kaisa bodol phaiwi, chwng pura parents rok bai kok salaikha, chwng khnakha, gana gini IAS o bo thangkha, chwng hostel o thangwi manliya jora sepni bagwi. Phiya kha ba chwng 5-6 din ni bisi action naharjakya hwnkhe chwng abono twi siring siring tongglak.